To aphrangsi media abitung atum neli apor ateng chakang pen alanglitum kevang thek apot alangliphan jongsi asai do pusita alangliphan choro chorolo, lapen neli rong abangke Arnam Teplong, Kheroni Arnam Teplong, lapen neli men abangke Sonjit Enghi, lapen neli jongjung pen mate alangliphan keknap media atum aphan mate kapinrem asonsi lidamrok ka-system lo, laso apotsi alangli kopi pen akaronsi media atum aphan keknap mate nelong kacharlidun nangji ningkan ke mate Karbi Anglong a-media aphan inut aphan neli respect pipe pu. Alang konat pen ajakongsi la-an alam kaningje longpon. Labang ta neli arju meme. Alangli hek-o ta do, ante alangli jongsi ningkan kep charli nang la pate Karbi Anglong, Karbi Anglong Autonomous Council mate CEM atum abangke latum ini charli nang. Mate IAS retire non ason hala J I Kathar atum ason charli nang, tong ki ason charli nang. Alang jongsi para kethek pulote Karbi Anglong kesung alang vangpudun aklem media ta alang charva hobot, Hemprek ta alang vang hobot, ante thek kethe te kopi akam lo media atum aphan ason kapinrem nanglang ke. Labang neli ningdukpik, alang nohok ledunde pulote hala Arleng asar atum kipu ason do salam the. Nohok lele achonghu pulote hem pen ingreng ko achonghu abangke nangne. Alang jongsi para kethek para kiri pulote Karbi Anglong kesung hadak Meghalaya border ason kaike me chitim phat kechek, neli ta chitim phat kechek abang lo. Harlong mata nangkevar pen neli reng ada sulo. Ante alang para kethek pulote Jupiter amonit lo pulote kopi pulo hadak Karbi Anglong abang se nangchedam thedet ke. Lapen Bidya Sing Lekthe, alangli ta khei ajoinesi apran kedam, ante kopi pulo alang para kethek para kiri pulote keram nang dolo ma. Arnisi abak ta Rongbir Hanse Karbi Anglong abang pen kerapdun para alang thekpiklo. Seta madu hana kerap theklong le pinlang. Laso alam YouTuber ko ke. YouTuber kethek along ke Jinu Vlogs lake kerapdun theklonglo. Lapen abor alangli, alangli ke konat nane ahem ta kim pidamlo, rap pidamlo, hala atum si YouTuber ko. Non alang ke YouTuber ko kachipu ke arje dak lilang si neli pudam ni. Neli laso channel hoi pen mate jong itum Karbi Anglong Live of News for Karbi Anglong pensi neli laso sodak pen alangliphan pinremlo lapen jongthulo. Non neli thom angbong jongsi neli chokchedetlo. Non ephrang kevangji seta neli media aphan pinremlo pu alam, alang jongsi paklangkle pi alangliphan sodak pen kangsai pinangji pusi neli hoi pen mate chiningrilo, neli Sonjit Enghi hoi pen chiningrilo. Lapen ako isi dothulang, dak alangli kipu, Karbi Anglong ke madu ta kethek kere ave. Neli mek angno ta theklongle pulote, non ason son lit son, non ason son pa-an PGR, VGR kachesong keklemkle pute kalilo, aphrang pen thekthe puson te dak Karbi Anglong ke madu mene viralo, non Karbi kethek do si non ta Karbi Anglong along le kechimuning sita penene. Ante alang PGR, VGR chesong theklo ma, Bihari aphan plung theklo ma, plung the, lake neli pamana puyalo, lake nohok ledunde achonghu lo hem arong reng ko achonghu si punani, Arleng asar ma kuin son pudam do, thangbak be akam suri le asok mantung pute me thor mina le kosa ta khasi, alangliphan ke sodak pen ingsai dak aphrangsi pakeng thu nangpo. Mate kopilo te aphu kekrek, ason a-system mate dolo pen ako, alangli ako pudam thu do MLA. MLA ke lake media atum kangsai ni lake alangli teman de itu kali. Lake bang Karbi Recho atum ingsai ingsai po. Lata ladak Karbi Recho atum jongsi ingsaisi pulote media atum kosonlo, media atum kangsaiji ta lake arol damde. Lata dak ta alang chini nangji. Alang kerem po thekloksi, alangliphan sodak pen akangsai pipo pu chichini-etsi, ako MLA Bidya Sing Engleng alamsi alang lethurok. Media atum tong kangsai nangji ma, mate Karbi Recho atum tong kangsai nangji. Halatumsi kangsai nangji, halatum aphansi puni. Alanglitum hala neli kipudun thot kali, alanglitum ta chesik chedam mene. MLA aphan kangsai, madu ta Arleng kethe, ma kaphere pu bang neli thekam lepo. Kangsai nangji kedo, mate alang kachesiksi kedolo, lake neli dak lang alam lo ba. APHLC ta chesonglo, lapen Congress ta chesonglo, lapen ASDC ta laso chesonglo, alangliphan kangsai aphan. Just ta alangphan kangsai ajakong malom lo do pute Karbi Recho atum lo do. Karbi Recho ta menmen ke tong ke atum ni, mate kachesiklo. Ta Rongbir Hanse pu abangphu ke nohok le damde aingtong lo po, lake sodak pen mate la media atum aphan, mate chukubir paphrang nangpo lapen ne chokchedetlo, ne kacharli do bita ne ke beng vanglo, pu labang chipak pu sira vang nangpo. To ne Rongbir Hanse aphan karju nangji dolang. Alang jongsi para kethek pulote nangprapjin pen document chepaklang tha. Lalo ne kipu kangtung. Nang jongsi para kethek pulote nang certificate nangchepaklang tha. Nang certificate nangchepaklang non, nang ako nangphan kethek pulote nang haladak nang YouTuber keklem nangji si ale si avelo. Nangphan kethek pulote nang satellite mate lapen ako reporter mate ako akethe akethe si nangklem nangji. Seta nang kethek seta kethek ale ta avedetlo lapen ako nang jongsi phan kethek pulote nang pi apotlo lahai ho dak hem pen chiri pu nang Guwahati malom nang pine thu nanglang ke. Nang kethek pute dak Karbi Anglong chepaklang non. Karbi Anglong chepaklang nang adom atum ma. Nangphan kethek pute non prapjin pen certificate lapen nang kethek ason nangchepaklang non. La tik tik ni nang believe le lapen Karbi Anglong kesung nang chinilo ma. Karbi Anglong kesung nang chinilang non. PGR, VGR eviction elo ma pu laso nang arju hai ma. Arju hai he di. Lapen Charchim aghotona ahut nang ison bak rap ma. Rap di. Pulote nang kethek ason si avedetlo. Nang kethek ason si ledam depinlo. Nang arnisi bak inut aphan kerap dolo ma. Nangphan ne hai Jupiter amonit pute nang haladak keklem, YouTube keklem ale si avelo nang ke. La reporter pen nang hadak TV dah ho pipine a channel si nang keklem nangpo. Seta nang kethek ke thangta, ante arnisi bak nang CM aphan kopine ka mantu lo eviction ji PGR, VGR laso alam arju hailo ma. Mate nang lang hailo ma. Nang kap ala kethek pulote nang Karbi Anglong lang non. Dak PGR, VGR along nang chesong hai ma, nang nue chesong hai pute nang kethek nang hokpo. Hala aphansi kethek dak pu. Lahelo neli pudam abang ke. Ako nang jongsi thekthe pulote hem pongtok pen achonghu ason nang ingreng kok ba nang nelo Karbi Anglong aphan pen han ketun ason hedi saram the dodo. Ekta, han hipi kangmoi along jongsi kharjok pulote laso asukali koson nangpasu nangnelo lapen paprung nangnelo nang dojoi lo. Nang hai Jupiter amonit ta chipu nangnelo lapen ningkan keten demi charli do niyam. Tada nangcharli joklo ko. Dojoi lo joklo. Lachon lo ne nangphan nangpui abang ke. Lapen non prapjin pen media aphan ne bohot detlo pen so dak pen nangchiningrilo. Lalo pen ne pen ning sam ko. Ne ke media atum aphan kasapudun ko alam lilo ke.